This patient has been suffering from low back pain that is radiating into his right glutes, thigh, and calf. It has been slowly coming on for years and got to the point where standing at work became unbearable, and simple things like getting dressed in the morning required help. His x-rays are on the right and the normals on the left. We can see degenerated joints and discs on his x-ray, with the worst being at L5-S1, which is the last lumbar vertebrae before his tailbone. This patient is close to the end of his care plan and is doing much better. We did a combination of chiropractic adjustments, traction, decompression, and laser therapy. His back pain is 90% gone, and he no longer has pain while standing at work. In this video, we show his adjustment. Por aquí así, no tanto. Ahí está el dolor. Sí. ¿No están los lados aquí? Sí. ¿Aquí también? Sí. ¿Y aquí? Ahí mero ya. Ahí está el más grande. Sí. So, miro aquí, esta pierna aquí está short y cuando la subo se pone más igual, pero todavía está. Primero voy a empezar con el instrumento aquí, trabajar en la espalda. Aquí poquito se también. Aquí está bien. Muy bien. Ok, cuesta este lado para arriba, mirándome para acá. Ahora muy bien, vamos a este lado. Eso fue lo que necesitabas. Vamos a hacer pierna derecho. Muy bien. Ok, boca arriba. Vamos a ver el cuello aquí. Vamos a hacer una más cosa aquí para abajo y siéntate aquí, del abrazo. ¿Aquí? Con tu cabeza apretada. Oh, muy bien, ok. Ya fue. Uno más, a ver, siente aquí, vamos a hacer un poco más, siente aquí. Pon tus manos así. Panza para enfrente, pecho para enfrente, para atrás. Panza para enfrente, pecho para enfrente. Ahí voy. Panza para enfrente, pecho para enfrente. Aquí es donde está el dolor, ¿verdad? Sí. Ok, aquí también. Vamos a acabar con la postura aquí. Ok, ya estuvo.